mon tombeau. Lorsque dans le cercueil il me faudra descendre, sur vos froids monuments, n'écrasez pas ma cendre. Surtout n'y gravez pas mon nom. N'importe quel mortel a passé sur la terre, pourvu que les chrétiens, par la croix solitaire, y reconnaissent un compagnon. Je veux, pour reposer durant ma nuit obscure, un lit qu'auront creusé les mains de la nature, et son vert gazon pour coussin. Comme l'enfant bercé dans les bras de sa mère, moi, je veux en sortant de cette vie amère, dormir et rêver sur son sein. Qu'elle orne mon tombeau des fleurs sitôt fanées, que les feuilles des bois par le vent moissonnées tapissent mon dernier séjour. Que l'arbre qui renaît sur la terre bénie me dise en me montrant sa branche rajeunie, ainsi tu revivras un jour. Qu'il s'élève au penchant d'une verte colline, pour qu'aux heures du soir, quand le soleil décline, il lui jette un dernier coup d'œil, pour qu'au matin, les fleurs humides de rosée, inclinant sur mon front leur tête balancée, pleurent autour de mon cercueil. Qu'un ruisseau passe auprès, que l'oiseau qu'on repousse y suspende son nid de duveil de mousse, loin des embûches des vivants. Si tout autre m'oublie, au moins quand le jour tombe, qu'il me reste ici-bas, pour veiller sur ma tombe, un cyprès qui frémit au vent. Suspendu au rameau une lyre brisée, pour que le doux zéphyr et la brise glacée en tirent de sombres accords, pour que, durant la nuit, la vierge échevelée fasse entendre des sons au pied du mausolée, triste comme la voix des morts. Qu'un banc de vert gazon sous l'ombrage s'élève, pour que le passager s'y repose et qu'il rêve, que, grave et dans un saint transport, regardant ses pieds, ils disent « Je voyage, des peines du chemin, après un long orage, un jour ce sera là le port. » Alors, ombre du ciel, parfois quand le jour tombe, je reviendrai m'asseoir à côté de ma tombe, avec ma robe de vapeur. Je me rappellerai les peines de la vie, et puis, par les enfants vainement poursuivis, je fuirai sans leur faire peur.